Bro, kalau Mang Mulyadi bro, Mang Mulyadi ya, keren. Poster masih mampu main nih, sama anak muda. Mau. Gitu. Sila kegarisan permulaan. Dorong apa pakai? Dorong. Ininya tuh dorong. Dorong. Oke, Frank Dominic 15. Bagi yang ketiga, Rian Herdiana, ASPT dari Republik Indonesia 261. Abdul Amir Junjung Wijaya, Muhammad Arif Maruf, Frank Dominic, Jan Abdul Amir, terusnya Stewart Johes, Stewart Johes, Serikin Motocross Racing Team Dirga 33, champion US. Indonesia, dan kita untuk edisi yang tahun lepas doa beliau mampu mempertahankan kejuaraannya. Lebih susah nih motor nih. Seramai 10 orang pelomba yang menyertai motocross MX2 ini, 125 cc untuk two stroke dan 250 cc untuk four stroke. MX2 Moto 2. Jadi perlombaan ini adalah Kishimen Tetra 28X berasal dari Miri, Abdul Amir geser sana dari Elektrik, MX Team Singkawang, Kalimantan Barat, Indonesia, Medan Wijaya, Miri. Sangkaro Jaya, MX Nanti Team cari saja di YouTube ACG ada. Auto Factory, Bengkayang, Kalimantan Barat, Indonesia, Muhammad Ali Maruf. Jadi track marshal siap sedia dengan bendera hijau. Sila kibarkan bendera hijau.
Sila hadirkan diri Anda di waiting area. Sekarang juga kerana pelepasan untuk kategori MX2 akan dilepaskan.